Round one. Fight. KO. Round two. Fight. Round three. Fight. Round four. Fight. Final round. Fight. KO. Fight. KO. Round two. Fight. Round three. Fight. Round four. Fight.
Round two. Fight. KO. Round three. Fight. KO. Round four. Fight. Fight. Round two. Fight. KO. Round three. Fight. KO. Round four. Fight. Round one. Fight. Round two. Fight. Ha ha ha!
3. Fight. KO. You won. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. KO. Fight. Get ready for the next battle. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Perfect. Round 3. Fight. Yeah.
fight. KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. Final round. Fight. KO. You win. Fight. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. KO. You win. Round 1. Fight. KO.
KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. Round 4. Fight. Fight. KO. Round 2. Fight. Jit. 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 J
Round two. Fight. Round three, fight. Great. Round four. Fight. KO. Final round. Fight. KO. Fight. Round two. Fight. KO. Round three. Fight. Round four, fight. Final round. Fight.
Round one, fight. Perfect. Round two, fight. KO. Round three. Fight. KO. Round four. Fight. Final round, fight. One, fight. KO. Round two. Fight. Round three, fight. KO. Round four. Fight. Hut.
KO. Final round. Fight. Perfect. You win. Fight. Round two, fight. KO. Round three, fight. Round four, fight. Final round, fight. KO. You win. Fight. Great. Round two. Fight. Great. Round three. Fight. Two.
Fight. Final round. Fight. K.O. You win.